Ә хәҙер яңғыраясаҡ йылы эстәлекле тәбрикләү хатын тыңлау өсөн экран алдына Өфө районы Шмит ауылында көн итеүсе Гөлнара Салауат ҡыҙы Солтанованы саҡырабыҙ. Йәмле йәй көндәренең береһе, ҡыҙыу бесән эш мәлендә 1987 нсе йылдың унөсөнсө июлендә Ырымбур өлкәһе Пономаревка ҡасабаһында ғаиләбеҙгә йәм өҫтәп, уртансы ҡыҙыбыҙ Гөлнарабыҙ был донъяға ауаз һалды, тип башланып китә хат юлдары. Йәндәй күргән ҡыҙыбыҙ, һеңлебеҙ, апайыбыҙҙы күркәм йәшлек байрамы, 35 йәше менән тәбрик итергә теләйбеҙ. Бала һәм үҫмер сағы Благовар районы Троицк авылында үтте. Кескәй генә ваҡытынан тырыш, үткер, маҡсатына ирешеүсән булып үҫте. Мәктәптә уҡыған сағында ла һәр сарала, район, республика кимәлендә уҙғарылған конкурстарҙа ла әүҙем ҡатнашып призлы урындар ғына яуланы. Урта белем биреү йортон тамамлағандан һуң Башҡорт дәүләт педагогия университетының филология факультетын тамамланы. Күңелле студент мәлдәрендә кейәүебеҙ Йылайыр районы егете Зөлфәр Мәжит улы менән танышып, матур итеп гаилә ҡороп ебәрҙеләр. Мөхәббәт емештәре ейәнебеҙ Батырға, ейәнсәребеҙ Гөлнәзирәгә ғүмер бүләк итте улар. Силәгенә күрә капкасы дигәндәй, икеһе лә тырыш, ныкышмал. Өфө районында гөрләтеп дөнья көтә улар. Ә, кадерлебез, ихласлыгыңа, якты йөзеңә, тормышты яратуыңа, көсле рухыңа һокланабыҙ. Ер йөҙөндәге иң изге, якты теләктәр, йөрәктән сыҡҡан иң йылы һүҙҙәр яуһын үҙеңә. Яшәү шатлыгы, һөйөнөстәргә тулы бәхетле ғүмер, ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Бағлаған өмөттәрең тормошҡа ашһын, ҡәҙерлебеҙ. Кейәүебеҙ менән тигеҙ ғүмер итеп, балаларығыҙҙың изгелектәрен күреп, күңел йылылыҡтарын тоеп, шатлыҡ-ҡыуаныстарға төрөнөп ғүмер кисерһәгеҙсе. Изге көндә теләк еткерәбеҙ, шатлыҡ менән үтһен ғүмерҙәр. Бәхет, һаулыҡ, уңыш юлдаш булһын, якын кешеләрең имендәр. Үргә атлар өсөн көсөң артһын, дәрт һәм ҡеүәт һәр саҡ өҫтәлһен. Күңелдәрҙә булған бар теләктәр ғәмәлдәргә ашһын, үтәлһен, дип, Күңел түрендәге иң йылы хистәрен, теләктәрен Благовар районында яшәүсе әсәйегеҙ Мәрзиә Яҡшыбай ҡыҙы, атайығыҙ Салауат Батыр улы Батраевтар, апайығыҙ Гүзәл, һеңлегеҙ Роза һәм уларҙың гаиләләре юллай. Хәҙер яңгыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ.